Ulama-ulama hakikat nerangaken masalah la haula wala quwata illa billah. Niku mboten usah kultu, mboten usah saya katakan atau misalnya sebelum wiridan muni kultu la haula wala quwata illa billah. Atau aktarifu, saya mengakui la haula wala quwata illa billah. Begitu juga masalah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah. Ngeleng-eleng. Termasuk yang meyakini demikian itu Sohibul Hikam yang ngarang hikam. Dados ngeten. Kenapa la haula wala quwata illa billah? Tidak ada kekuatan untuk taat dan tidak ada kekuatan untuk menghindari maksiat kecuali atas nama Allah itu sendiri. Kecuali karena Allah itu sendiri. Jika seseorang latihan ikhlas kemudian mengatakan misalnya amil tulillah, sholai tulillah atau saya zakat sedekah napa? Billah. Maka itu punya masalah tauhid di mana seakan-akan itu Allah di sini di atas misalnya. Terus saya di bawah, terus saya bilang ya Allah, saya ini beramal. Kemudian amal saya peruntukkan engkau. Berarti ada hamba di bawah yaitu amil itu, sholat itu, ya, tasod. Ya Allah saya sedekah. Kemudian sedekah saya ini saya kasihkan engkau demi engkau. Berarti di sini ada rivalitas wujud, yaitu wujudnya Allah itu sendiri dan wujud kamu sing sok suci, sok sedekah. Dan itu melukai tauhid. Karena kamu sadar wujud kamu sadar amal kamu BR terhadap prestasi kamu. Sehingga sirinya kenapa Nabi itu tidak pernah mengajarkan usabbihu subhanallah atau hamidtu alhamdulillah. Tapi semua wiridan tidak usah dimulai gitu langsung subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Bukan sampean ra usah anut kitab-kitab sing nerangno subhanallah usabbihu subhanallah. Niku papan bawah niku sing nafsiri ngoten niku itu buatan kelas niku. Sing aran wong fikih. Artinya orang-orang yang cara pandang masih kelas fikih. Itu dilawan total oleh para ulama fikih. Kula baleni malih iki. Ketika kamu mengatakan sholaitu lillah, saya salat karena Allah, saya zakat karena Allah, saya puasa karena Allah. Itu kan seakan-akan ada saya yang juga wujud, kemudian ada Allah yang juga wujud. Saya yang beramal, kemudian amal ini saya peruntukkan Allah. Saya ulang lagi, itu menurut orang ilmu hakikat dianggap masih melukai tauhid karena ada rivalitas wujud, yaitu wujud kamu dan wujudnya Allah. Sebab itu kata ulama-ulama hakikat, sebab itu la haula wala quwata ora illa lillah tapi illah. Kalau illa lillah nanti jadinya kan ada kekuatan ibadah yang dilakukan hamba, kemudian lillah demi Allah. Tapi kalau bila kan tidak begitu, tidak ada kekuatan apapun kecuali atas nama Allah. Berarti begini logikanya. Ya Allah, engkau menjadikan saya sholat, engkau menjadikan saya berzakat, engkau menjadikan saya berhaji. Dan semua kejadian ini karena engkau, karena kekuatan engkau, karena hidayah engkau. Dan kemudian menurut aturan engkau, ya memang dari engkau, ya milik engkau. Jadi itu lebih membunuh syirik, membunuh riya, membunuh ujub. Jadi kemana itu lebih efektif untuk memantapkan apa? Tauhid. Ya coba misalnya dari awal kalau gak ada duit tak juta. Dari awal saya menganggap ini uang Tuhan. Saya bisa zakat juga yakin itu hadiah Tuhan, hidayah Tuhan. Kemudian saya yakin Tuhan pula yang punya uang ini yang memerintahkan saya sedekah. Lu rasa latihan ikhlas, rasa konsultasi ikhlas, mesti ikhlas sih. Ngarah popo deh. Bahkan dia tidak melihat kekuatan yang ada pada dirinya. Nah di sini ini orang yang punya mental begitu tentu sudah dikanzil min kunuzil jannah. Dia sudah sangat dekat dengan surga atau kanzil min kunuzil arsy. Dia cara berpikir sudah berpikir ala aras, tidak berpikir ala bumi yang profan yang. Nah kenapa saya ngajinya riyen la ilaha illallah saniki la haula wala quwata illa billah. Kemarin kan kalau terangkan. Ketika al-mukmin sudah yakin la ilaha illallah, tidak ada wujud hakiki kecuali Allah. Ini kan kalau balen ngalih kalau terangkan. Wujud yang sekarang ada, kayak saya sampeyan sekarang ada. Itu saiki wujud. Dijotosi wong ya loro, tiba ya loro, ora duwe sumpek. Sawangane rugen barang wujud. Dipisoi wong ya loro ati. Ini sawangane wujud. Tapi wujud yang sekarang kamu lihat itu wujud yang semu karena imkanul adam bisa ditiadakan, bisa disunami, digempakan, pokoknya bisa ditiadakan. Sebuah wujud yang bisa dihilangkan namanya tidak wajibin wujud. Nah, karena eksistensi wujud manusia ini wujud yang bisa dimusnahkan, begitu juga bumi bisa gempa, laut bisa kering,
matahari besar tak bisa hancur. Semua wujud yang ada ini semuanya imkanul adam, bisa ditiadakan. Barang yang bisa ditiadakan tentu tanpa eksistensi. Paham ya? Tanpa apa? Eksistensi. Dan sesuatu yang tanpa eksistensi tentu nggak bisa diperbandingkan dengan Allah yang wajibil wujud. Kemana dunia presiden hak dunia mati kabeh, dunia tetap apik. Mungkin dunia mati kabeh, dunia tetap apik. Langit bumi hancur, dunia tetap apik. Mau mengeran gak ada gawe gantine. Karena Allah yang hilang dan itu perkara tenan. Mana kalau nu ape mati, cara mati tetap senang. Kalau buatin khawatir suruh khotimah berat. Kalau cara ape mati, es mati. Kita nggak pangeran ini jadi dengan buatin apa no? Mumpun angger buatin ganti pangeran betul no. Paling banter kalau zaman tenggunya sing Rahman gitu jenengan. Mungkin akhirat sifat Rahman ya tetap baik. Tapi pikir jenengan orang arah sing iso ganti sifat Rahman jenengan. Kita harus punya tauhid sekelas itu. Makanya mangkola la ilaha illallah dakhalal. Orang yang yakin bahwa yang wujud hakiki itu hanya Allah pasti di surga. Yang menjadikan kita mati nangis itu mesti ke wujud meloro ya Allah baik kowe. Kowe mbok pikirno nasib Gusti kula ning swarga tan neraka kaya apa larane kula nak ning neraka. Lah Allah sing dadi pangeran. Jebule gak nangisi aku to nangisi awakmu dhewe. Wujud ra pentinge kok mbok tangisi. Paham? Wujud ora pentinge kok mbok. Tidak ada di hadis wong sing ape mati muni nasib-nasib di swarga ora. Mangka na akhiru kalamihi Allah dakhalal. Allah ora trimo ngape mati cek nyebut liyane ora trimo, paham? Dan sementara kita diajarkan ape mati dari kondono ben mlebu. Itu ajaran sesat ya menerang. Ora ono hadis. Sing ono ya mangka na akhiru kalamihi Allah dakhalal jannah utawa la ilaha illallah dakhalal. Karena wujud kita tidak penting. Kenapa kamu diskusikan dengan zat yang super penting? Wong itu gale gamane nek kowe diskusikane awakmu dhewe pangeran kok sampean lapor kula. Gus, kula niku gadah tempe setunggal pun kula goreng iku sing jenengan tempe bakas ning ngarep. Kena bakas nasib ning ngarepe pangeran iki padha karo bakas wujud yang tidak penting di depan zat yang wujudnya paling penting. Sehingga dalam ilmu hakikat dikenal makom fana. Makom fana makom rusak di mana orang meyakini semuanya tidak ada, yang ada hanya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ketika mau meninggal pun hanya bilang Allah. Mana itu terus no? Allah. Paling ono di suatu Gusti ampun sampai mesti neraka lho ono nek. Awake ono meneh sine kadun nafsi. Yo nangis mesti kowe mesti eling dosa, eling utang, eling macam-macam terus. Eling anak bojo. Dan itu harus dilatih sekarang, ngomong di rumah mati sampai latih. Dilatih di mana membunuh kadun nafsi. Paham ya? Ya itu tadi, pertama dilatih pakai hujah ilmiah, ya. Pakai hujah apa? Ilmiah. Bahwa wujud yang sekarang kita saksikan adalah wujud yang bisa dimusnahkan. Itu cara bahasa Arab, jadi imkanul adam, bisa dimusnahkan. Lah yang sekarang kamu vonis tidak ada, misalnya cucu kita, sekarang kan belum ada. Itu imkanul wujud. Berarti anak cucu kita yang sekarang belum ada, cucu kita misalnya. Itu kan sekarang adam, tapi imkanul wujud. Yang sekarang ada kayak kita bisa dimusnahkan. Kalau begitu saat Adam juga Adam yang tidak hakiki. Saat wujud ya tidak wujud yang gampangannya ratau benar. Semuanya serba semu. Tentu barang yang semu eksistensinya tidak bisa diperbandingkan dengan zat yang wajibil wujud. Dan ini rumah tenan. Lah nak ngoten ketika sampean beribadah, saya sholat, saya zakat, saya sedekah. Itu kurang baik. Karena ada saya, ada Allah. Makanya tidak sebaiknya tidak sholaitu lillah, tapi sholaitu billah. Bukan tasaddaqtu lillah, tapi tasaddaqtu billah. Dan itu jenis la haula wala quwata. Niku cara ilmu hadis. Kan kula belani malih niku cara ilmu hadis. Nah cara ilmu fikih, cara ilmu syariat biasa. Yes. Kula sedekah karena Allah Ta'ala. Kula sedekah karena senajan to diguyu-guyu pangeran tapi niku dibener cara syariat. Mana cara hikam nak ngeten. Fatat tubul ajra mimman dua muftihi ilaika. Akalmu ning. Jadi kemana ngeten. Sale ruhen kiri. Kan kowe kiri, dia Gus kula kiri. Kita tak 2 juta. Gagangno. Nak berarti pek kowe. Kula baleni. Kan kowe kiri, nggih kiri karuan kiri Gus. Ora foto kata kono. Kowe tak 2 juta ben dagang. Kok nak berarti pek kowe.
Terus laporan Mbak Gus kalau dagang modal 2 juta, saiki badi dadi 5 juta. Ya apa sing tak kowe? Ya opain Gus, wong kula untuk prestasi nggih opah. Lha duwe iku kok aku. Bareng kok badi tak kon ngepek kowe. Lho saiki kan untuk aku kon opain. Lah pangeran ki ngoten, kowe iso salat mergo hidayate Allah. Iso zakat yo hidayate Allah. Sing mbok zakat yo donyane. Lho kan itu bareng prestasi Gusti kayak swarga dong, kula wis prestasi. Oh pangeran mesti tersinggung kok karepe kuwi. Ora aku terkeke ke malah tuntut. Iku jenenge kai batat nuzul ajra mimman wa muhdi ilaika. Bagaimana Anda nuntut upah dari orang yang mengasih hadiah kamu, dari zat yang mengasih? Lah ya kowe itu hidayahnya tuh sing ngekeki sapa? Allah. Iso kok ngekeki donya. Bareng di prestasi Allah saiki mbok tuntut. Ya iku kon nglebokno makhluk kowe kon ning swarga. Nah, kejanggalan syariat ini yang coba dibunuh, diminimalisir, dihilangkan oleh la haula wala quwata illa billah. Mulane wong nek esuk makom hakikat, gak ora gelem medun meneh ning makom syariat. Mergo ngerti klirune syariat. Paham, tapi tetep salat ben. Ora urusan salat gitu. Tetep salat tapi orang muni sholatulillah tapi muga pangkat kula salat billah. Paham ya? Ora tetep sholat ya maksudnya, nek kowe iso zakat ya tetep zakat. Lho iki tenan, lho makom hakikat itu pancene naten. Ora ngarah gelem medun, wong sing nikmati ilmu hakikat ora ngarah gelem medun. Mergo padha karo wis ning swarga. Mulane kanjeng min kunuzil. Ngatus kula nu dadi kiai ra tau lara ati. Sering kok kula konsultasi lho. Gus dene dadi kiai kok ayem. Padahal tiyang kan ono sing gedhe. Nek tak takoki nek. Iya ya ono sing gedhe aku ra cocok ya ono. Lah jeneng tak susah cangkemmu. Aku ngaji ku khatam ra kok kowe tak. Aku dadi kiai krana perintah Allah, krana hidayah Allah, dadi urusanku ambek Allah ora ambek manusa. Lah nek kowe cek urusan ambek manusa digedhingi wong susah, urusan ambek manusa apa ono ke kiai ambek manusa sampeyan swarga neraka ya menu. Ana ngono ya pancen enak. Lah pancen kudu enak cangkemmu. Ya bener tak omongnya, pancen kudu enak. Saraku aku mulai cilik diajari aku abdu ora abdun nas. Ciri utama mukmin ngaku abdu ora abdun. Malah nek kanjeng Nabi dadi nabi ku nyaman, bae disiksa sesuk. Ning wong kafir nyaman, apa mulai dhisik Nabi muni ini abdu. Jadi wong sing muka sapa tenan ketika roh cerita Quran, Nabi Isa, Nabi Isa muni ini abdu wa atani alkitab, bener-bener abdu tenan. Ora susah dituduh wong macam-macam. Padahal Nabi Isa dituduh anak jadah. Anak sih. Tapi ketika dia sudah yakin ini abdu saya ini hambanya Allah, saya tahu betul bahwa saya ada anak zina, saya peduli ya omongannya uang ini tapi meniat kan nggak tahu paham. Sebab itu gelar tertinggi di Quran itu abdu subhanalladzi asra bi bahwa Muhammad benar-benar hamba Allah. Artinya Muhammad nggak bisa didikte oleh sekelilingnya, didikte oleh makhluk, didikte oleh kepentingan, didikte oleh hazun nafsi. Mereka benar-benar kanjeng Nabi abdihi kaulane sana gue. Didikte weteng lesu nek kewangelan glontangan masak. Didikte radio dhuwit nek kok hayat bentuk ndi-ndi. Gampang dikte sampean ku napa? Mergo apa wae mbok pangeranno. Lha iku disebut ning Quran ara'a tamanit taquda ilahahu hawa. Orang yang menjadikan seleranya sebagai Tuhan. Dan ini bahaya dalam ilmu hakikat. Untungnya syariat lho darane ra apa-apa, paham. Jadi mulane syariat itu dinikmati ngomong sing kok sampean-sampean iki, paham gitu. Jadi akeh salahe. Syariat itu akeh napa? Salahe. Kempro, lek aturan ajane gak sering kempro. Ya ora kempro piye, Gusti kula pun salat, kula pun donga, sekarang iki gawe rezeki lha iku iso ndonga kersane Allah. Iso salat kersane Allah. Lha kaya dia ora kok tuntut iku kelainan apa boten iki takon. Lho kelainan apa boten takon ya. Normal apa boten? Lho kok wani. Mulai dari sikap kaifatat lubul ajra mimman huwa muhdi ilaika. Bagaimana Anda menuntut upah dari orang yang memberi hadiah kamu? Kowe iso zakat mergo diparingi sehat iso mergawe, diparingi donya pangeran, diparingi hidayah sehingga ora medhit gelem zakat. Iku ora kabeh kersane Allah. Bareng Allah ngersakno mbok tun. Gusti berhubung kula mun zakat sakniki kasih bonus. Piye kere ra modal bareng dimodal malah ngelama. Lah mulane hakikate hakikat wong nek ape mati kon muni Allah tok. Ora usah mbok terus malah keliru. Ada mbok terus kok ben swarga malah keliru. Mbok terus kok putih neraka ya malah
Mulane nek hadis ning akhirul kalam iku kudu mau Allah tok. Mboten enten luwes kon iki. Lah niku sirine ngoten. Maksudnya kula nerangno sirine. Bentar-bentar ora jangkau kok Allah tok jangkau nang ora bakat nasibku. Keberatan. Awake ora dibakat itu keberatan. Lah piye pakai. Karepe yo bakat. Lah yang wujude ora penting kok coba. Gak terima, dan nanti bakat ini apa? Ini tenang nonton hadis sih, malah ini hadis-hadis yang berbusi warga, ini uang sing akhirul kalami Allah. Jodoh kono tok lho ya, ora ono liyane lho nggih. Ora kok diterusno. Sampeyan wani kira-kira mati ora terbit swarga wani kan. Kawani, awak syariat kawani. Gak ada nyali. Mergo pikirane kok apa aja maksudnya terus. Aku ini bisa kok bingung tetap pemikiran. Gak nyali ya, gak nyali. Aku yakin rai-rai sama nanti nyali. Ketorong gue lah nak ngaji kalau pilot alatnya itu wani. Saya gue baru kayak guru nih. Tapi agak dilatih mursid itu gak kuat. Mulai yang bocor negara orang mursid itu pun puluhan tahun dari mursid pun sepuh. Nembe ini bapak. Ini ngapa nih? Terus pulau dari mursid selawase tapi nyaman bawa dikasih jenengan. Berarti pulau mursid tapi. Ya aku bilang. Lho tuan pulau bukan kerana sombong. Pulau yakin ilmu tentang pulau ilmu guyonan. Allah maringnya aku ngalim, jadi maringnya aku mulang. Jadi pulau ini udah ilmu guyonan salah ikun. Berarti hakikat di Allah. Jadi guyonan pulau itu guyonan supir mantap. Mereka dari kasih an-nawah wal haqqu wa an-namatu min duni wal batil. Jadi sing Allah itu hak, kabeh liyane Allah hakikate mau batil lu semu. Pas wujud iso ditiadakan, pas tiada bisa diwujudkan. Jadi profan, semuanya serba tidak jelas. Barang tidak jelas tentu tidak bisa diidam-idamkan di dewa. Tentu yang paling jelas adalah Allah. Mulane nek mati, mangka ana akhirul kalami Allah. Tapi itu tadi, saya yakin, wong syariat gak dinyali, pun ngatur. Wong kula balik nek ana wong sekeran, kula nu yo elek-elek kiai. Ngrono sekeran ngundang kula. Kok terus warga. Itu agak mikir. Oke, masalah kula masalah guyonan dunya tak kira Abu Nawas. Dene ape mati kancane Abu Nawas ape mati yo. Titip salam kanggo bapak. Murah ada kalimat neraka. Kancane bisa. Teraga sakit. Ape mati juga. Dia mau dengar hukumi kancane bapak ini neraka. Murah ada kalimat neraka. Pergak berawat di bakso, perkara sekarang sendiri itu salah. Sebenarnya aku nawas murahnya enggak liwat. Artinya aku temu bapak punya rokok. Lalu ini cerita ngaji, tapi ilmu hakikat itu gue tengah di mawon. Kalau nyuwun sotoken gitu, sholat gitu. Tetap poso, kabeh poso gitu tetap napa? Poso. Wae foto tetap foto, nek iso foto gitu. Wong kadang wong larat tak foto malah susah. Kalau ditokon larat lagi tak gerompulan, kudu ape foto susah, ape foto malah susah. Anak yo salim, budi salim, gue ora top foto tak kena apa. Lalu kalau terus kiai segera suwon yang disuani betul-betul, nggak luang melarat. Kalau aku mau kiai sih paling rasa yang dihormati. Repot, nama? Mana susah dihormati wong susah. Mari hijab. Kalau nggak ada urip-urip, urip itu ora penting kok. Ada barang-barang dari apa? Lah ngerti tentang pengajian bukan ada kurang. Lah ngerti tanpa ngundang ya ada. Kadang gitu dipaksa, kadang biasa gukul terus nasihat-nasihat aku mandi tak omongi ya orang kula ya ra salam. Wes sampean seneng aku wis ibadah wes nasihatku iku wis gampang. Engko senengane kok repot. Bahan kula bareni malih. Ben sampean roh sirine. Kenapa la haula wala quwata illa billah begitu dipuji oleh Rasulullah sebagai kanjeng min kunuzil jannah.
disebut ghirasul jannah, tanaman suar. Itu sirinya ngoten, memang ada peluluan, ada penafian, ada bentuk penghancuran pada diri-diri yang tidak penting, yang profan, yang tidak ada wujudnya, tidak punya tentu dengan la haula orang akan kembali ke eksistensi yang semestinya. Itu zalika bi anna huwal hak, yang hak nyata wujud itu hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ora usah mbok warai bakas warga neraka. Itu ora penting. Sehingga sing ana hadis mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Ora ana hadis man da'a sapa sing donga kepengin mlebu swarga dakhalal. Malah kira-kira hadis sapa sing donga-donga njaluk mlebu swarga, mongko pangeran ngongkon nggawe swarga dhewe, malah kira-kira kira-kira malah ngono. Kira-kira padha-padha ana hadis malah ngono. Kok arep-arep dhewe kok ngel-ngelo pengen. Ini pentingnya, makanya ketika ulama-ulama, kenapa semua wali songo sampai semua wali tidak ada ajaran saya membaca tasbih, saya membaca alhamdulillah langsung subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa. Jadi kita tidak membahas diri kita, ya, tidak mengutarakan tentang diri kita. Ini penting kalau aturakan karena sekarang itu ilmu-ilmu ngeten pun mergo sing kuat sare. Misalnya sing kuat syariat, wong Islam kudu sugih, mak sugih iso ngamal. Nak ngamal wong Islam dadi gagah. Ngalahno wong kafir. Berarti soal kafir donya nek atine ati syariat sing kuat wae ora iso menang. Mergo gampang, wong Islam kudu sugih. Nek wis sugih gelem zakat. Wong sing mentale kepengin sugih iku mesti di sak miliar jangan ngrasa ora sugih. Ora ana wong seneng sugih sing anggap di sak miliar wis sugih. Jadi akhirnya 4 miliar rong pati lomo dene mergo nyangka rong sugih nek ngrasa sugih nek wis rong miliar. Barang miliar yo ngrasa sugih kepengin sugih ora telung. Artinya nak atine urung ati dididik, tetep dadine ngono iku. Pomane dididik mubalek malah ruwet. Nek kula niku bolak-balik. Santri kula niku kata sing dadi mubalek jan ngajine mbek kula. Niku nate diundang ke kawasan kula, bae kula ora tau teko lae tetep wabil khusus geblak niku guru kula, tapi kula yakin boten dugi. Nah, dene ngomong nang podium, kula yakin boten dugi, mergi jambake sering ngomong mbek kula pengajian ngene boten dugi. Dene ngomong ya jujur. Tapi niku seputi mawon guru kula. Bareng sowan kula tak pisah. Maksudnya seputi mawon biasa, amun tak terang Mas. Pengajian ku apik Mas Pak. Jadi pas ngaji maca selawat nasihat wong ku apik. Lah kok Mas Pak Gus. Sedurunge iku dor-dor kuwi ditarekno dhuwit 5.000 10.000. Lah iku wis disamokno kuwe iku. Lah nek prosese iku ngene iku kira-kira darane apik kabeh. Iso wae sing nyumbang 5.000 jatah blonjo anake, sing 10.000 jatah susu anake. Sing rondo-rondo iku jatah blonjo sesuk tuku lombok. Kowe wani yakin nek pengajian apik total. Apik total nek sing undang wong sugih, blegedhu malah apik. Kesane kiai ini sombong nek diundang wong sugih teko melarat-rat teko, tapi malah apik. Wong sugih nyangoni kiai 1 juta dhewe parkir. Wong melarat nyangoni 50.000 dhuwit jatah susu bayi. Tapi kan resiko ngenalno ilmu ngene kan resiko. Darah di gede ngomong, tak jane pengajian mesti sunat, nak tinggal wong juga pribadi. Mereka nyangoni 1 juta, mau di parkiran. Misalnya wongnya duwe alta berder, duwe alta berder, duwe triliunan. Nyangoni 2 juta, duwe parkirnya kira-kira wali menegone liur lah. Wong melarat, sewenang kiai, dia mana ki panjangoni bisa ketahui, dia pitik loro, tak 11, tak 11, nyangoni gue. Ngeri nama gue. Lho nek mboten guyon iki tenan lho. Lah nek ngono sunat ning ndi? Wis tekoni juga apa ora? Kira-kira. Meneng ae. Kowe wani nang iku tak didatom. Ya, manjen tak akon iku manjen jenengan wis ngalim tenan iso apa-apa pikir. Lah tak akoni tak bulet-bulet ae. Mboten kula mau ngeling, bahwa sesuatu yang baik tentu kalau bisa dari proses yang baik. Kalau dari proses yang kurang baik, paling enggak kita ngakui lah, ini apik itu mau separuh, paham ya? Di separuh ini diistighfar. Mulanya dari Rabi'ah Dawe, wastighfaruna yahtajilal istighfar. Kue nak istighfar, wae cek butuh istighfar. Kenapa buatan butuh istighfar? Yang kali rukin. Astagfirullahaladzim, Gusti, kulo sepuro dosa, kulo kata, tentunya kulo maksiat, kulo kata. Dari ini pengira. Maksudnya mereka tak sepura, terus kepen lebu suwargun.
Wong kowe sing mestine nek kowe adil tenan, Gusti dosa kula sepura, mergo kula nate salah. Nak ampun kula mau njenengan sepura nol Gusti, kula pun nate boten gadah dosa. Nah ngono iki apik, mergo sangka salah sing wujud, misale kita bodoni wong, tau selingkuh kan salah wis wujud. Mestine jaluke kan netral dadi nol to, kon ngapus to. Tapi kartu istighfar mesti nakal. Maksudnya di sepuro tuh suarga ngono lho, paham? Mulane dari Rabi Adawiyah wastifaruna yang taju ilal. Mergo wong tukang jalan sepuro pengiran rata-rata kriminal, mesti pikirane mesti ngoten. Kowe utang make, nyaur rapati iso jadi bodoni kan dosa. Paham nggih? Tapi karepe Gusti. Kula paling rezeki jembar. Maksudnya ya iso nyaur, mergo dhewe sugih. Ora trimo mesti iso nyaur ta napa? Paham nggih? Nak ngono sawangane tawadu istighfar tapi penuh keangkuhan, sebetulnya penuh napa? Banyak wong sing istighfar nangis-nangis sih. Pikirannya kan wedi dosane dihisab. Tapi mesti ra trimo, cara dinolak tok mesti napa? Karepe bos. Bagaimana mungkin orang yang prestasinya gremotan dosa kemudian modal istighfar kadang-kadang wae kok langsung terus swarga iku? Ya itu keangkuhan. Napa? Amalane dawuh Rabi Adawiyah wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Saat kita di sepuro pangeran, ujek butuh sepuro meneh. Ijek butuh istighfar. Mulane jumlahe kon nambahi. Misale 100 sing njaluk dosane di sepuro, 100 meneh nyepurano istighfare, 100 meneh nyepurano mergo kadunap sine, 100 meneh walhasil dadine pirang-pirang. Mulane dari ulama, kenapa ke istighfar ping 1000 wong Kanjeng Nabi ping 100. Nah Kanjeng Nabi ping 100 ora duwe salah, berarti sing disalah kan dikeloro 200. Jangan salah pirang-pirang tolong. Ya kira-kira nang biasa 1000 lah terjadi 1000 gara-garane niku. Wong nabine 100, logikane nek nabi ra salah wae napa? 100 sing salah ya saiki 200, salah ya bolak-balik. Wis wae boleh kena 1000, boleh kena 1000 kenapa? Lha niku tenan. Wis ngono sik Rabi Adawiyah ngendikan wastighfaruna yahtaju. Ya istighfar. Karena istighfar itu tetap ada keangkuhan. Dia ada napa? Misalnya kowe salah mbek majikan. Bobodoni urusan apa dipecat. Mesti kowe yo sepuro ora sekedar melupakan salah itu, tapi plus diterima lagi kok untuk gaji lagi. Jadi mesti ana unsur angkuhe. Minta maaf itu mesti ana unsur lebihnya. Kowe salah mbek majikan apa dipecat. Kowe yo sepuro itu bukan sekedar supaya majikan itu melupakan masalah itu kan enggak. Plus enggak dipecat, plus dapat gaji lagi. Wong bar salah kok bakatane wis kepengin dapat gaji. Padha wong dosa mek pangeran kan astagfirullah manane salah dimaafkan. But maksud apa? Nah, keangkuhan inilah yang menurut Rabi Adawiyah wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Paham ya? Nah, sampean pokoknya butuh istighfar. Nah, sampean di cara kula dengan kita kumpul Pak. Mumpun kula itu. Mergo Kanjeng Nabi niku 100. Pinten? Mosok wis delok. Ya suwi ya. Cara wong kira nikmati pangeran ya suwi. Ya repot. Nerangno wong rong nikmati pangeran ya repot. Paham. Jadi repot. Paham. Jadi kalau terangkan, nak sampean ra iso istighfar ping 1000, ra iso ngamal sing akeh. Minimal secara tauhid kita sudah la haula wala quwata illa billah. Bahwa segala yang kita miliki, kita bisa sholat, bisa zakat, bisa sedekah, bisa haji, itu semua milik Allah dan atas nama